Shout out Ma'am Maria Hanel. Sulang ay gabi da ma'am. Aman si Sir. Shout out from Dumaguete. Shout out Liudjan Amoya sa basa ni man. Amoyo ni Diza. Shout out G Santa Ana Agusan del Norte. Shout out Wells Heart. Salamat din napansin na mo ko pohon din. Request ko pohon. Welcome po Ma'am Jardine Taburada. Di mo bulan ng pohon mamay. Good evening po from Cavite. Ito po Ma'am Lilia Kabiko. Lapo may gabi ida sa inyo. Shout out ko kay Dula-Dula po si Idol Mamay. Good evening po from Cavite. Lapo Ma'am Lilia. Good evening G. Watching G from Loon, Bohol. Lapo Ma'am Alisa Leonis Albard. Thank you napansin na nag-YouTube. Welcome po Ma'am Jocelyn Simpaw. Hanel Janel gani. Hanel ka karon dia. Unsa day? Janel, Hanel or Janel? Janel. Shout out Julia CCTV ng Cebu impersonator. Oh hi. Lapo San Benz. Shout out J from Cebu. Lapo Earls Asli Estrada. Mayong gabi J. Shout out from Mandawi Cebu City. Lapo LG Remedio. May gabi. Good evening. Hello po Elidio IB. May gabi. Salamat Adol. Pansin ko na mo. Thank you. Welcome po Ma'am Lodnisa Siniza. Shout out sa mga sustabudabi. Di po Sintamone Unid or Dinoy. Hindi pa may. Kumusta bro? Good evening. Hello po Mark Santos. Okay ra po. Perbinti okay. Bahalag dili. Shout out pre. Bugno ng berya. Ay baba na dire. Dugaya di mo. Uy nagsugod na gani sila dire. Shout out sa akong migo Warin dyan gayol. Pinagapo sa Purok Tris Aguray. Watching from Saudi Arabia po Ma'am Simply GC Timbal. Mayong gabi di sa inyong tanan. I'm watching from Saudi Arabia po. Mayong gabi po Ma'am Justil Sungahid Tumok sa Bardia sa Saudi Arabia. Amping that for me Ma'am. Shout out from Pasig City Lilo. Hello po Joy Pacardo Liamoso. Ay Liamoso sakto okay. Shout out sa 351 viewers. May gabi. Good evening Dol from Taytay Rizal Elizabeth. Po Ma'am Elizabeth. Shout out from Egypt. Tangirl Dabudan Duban. Shout out from Jinson. Shout out Lia Tatoy. Hello good evening from City. Eileen De La Cruz. Sila pala po. Shout out and Libertad Van Sandra. Pateres from class. Sila po. Wala naman noon ato. Shout out J from Milo City. Nakuli na sila. Pansin naman po ko. Yes ma'am po Asli. Duhina shout out sa ma'am. Nakauli agad sila ma'am Kaloyan. Safe ra po dilang ano. Pagpalakaw pabalik. Ilong react to Mayla. Saan maning ilong ma'am. Ayong gabi Dol. Shout out from Dumaguete. Shout out Lynn Ross. So basa niya Lagna or Galay. Dong, kanta ka Dong? Ay wala sa Apollo no? Pagkanta sa Apollo J. Wala ma'am Asli na wala sa Apollo. Parito diya ilo po BJ. Wala man din marito. Asa rin serious? Lakaw ma'am. Ayong gabi J. Ilo po Mercy Aristo. May gabi. Ilo po Pinay. Watching from Surigao Kuya J. Shout out from Surigao Epen Pinira Aribalo. Asa si Tita Ninit. Nasa sulod Ma'am Asli Duhina Bisi. Watching from Qatar. Lapo Ma'am Imas Kabisas Kumawas. O sabah ana dyan siyon Hilomdam. Ato yung watching mga arsa. Lapo Ma'am Marlena Quintal Brios. Diyan kan pwede pa request Skyline watching from Dinagatilan Skyline Pigeon Fly. As ambot lang kaya ba? Go Jila Pamarina Leng Video Lebi Hode. Watching from Dubai Dol Lopo Angkoy Sagaw Cheng. Oh, tangag na nimo. Padya. Ulan na. Hapit na gyud ni Quinay. Asa de silas lakaw po Ma'am Ruhina Sigura.
Hello, what's in from San Francisco, California. Hello po. Pamela Tansin ko. Asa mamabi na sa sulod sa mamabi. Di na pa ginay mo. Pagkanta si Doggy Les Donje. Wala pa man Ma'am Jinilin Sala. Shout out. What's in from Saudi. Hello po Ma'am Dilsi Jill. Shout out naman Kuya Jill sa taga Jinsan. Shout out sa taga Jinsan. Greetings from Marian. Marian Sidinte. Shout out si Mapod Ma'am. Pwede pa shout out Jill from Iligan City. Sa may shout out ma'am. Kanang kabalo lang ta Ma'am Sergi. Budora. Gabi Jill po Ma'am Inday Brigol Kino. Gabi po. Abot ka sa angin church. Hulog isa sa hulog ka sa Pa-shoutout from Qatar la po. Shoutout from Qatar Abihay Marie. Ang pinda sa Qatar po. Enjoy. Thank you po Ma'am Zinaida Malonzo. Thank you po. Thank you. Go Kuya Jay. Po Teresa. GTV Bridge Vlog. Naibot. Nalobat. Kamatis. Pa-shoutout po. Mag-shoutout lang kani. Shoutout Teresa Andrada. Good evening po Jay. La po Ma'am Marby Palomar Jinky. Shoutout po. Shoutout Teresa Andrada. Pa-shoutout naman Jay from Barotac. Iloilo. Shoutout sa taga Barotac Nuevo Iloilo. Shoutout sa Ma'am Mi Biligre Piral. Shoutout po Iloilo. Marby Palomar Jinky na po. Ayong gabi po ilo po Gretchen Emphasis Imbalzado Rosales. Thank you. Ilo po may gabi sa shoutout po. Asa man sa pulong sa mamabi. Namruin siguro naguban sila ma'am nang napagatuan naglakwan. Shoutout Teresa Andrada. Nalubat oy. Bay ka na po bay nalubat naman bay. Shoutout lang kani. Indot man kag kaugsong pangkaraan lingaw lang god ma'am. Mary Jane paghubasan. Shoutout Boss J, shoutout Yeren Merasal, shoutout hi J po Ma'am Jara Gan po. Shoutout po, shoutout Risa Andrada, shoutout hello po Ma'am Mary Jane Panghubasan. Hi J, shoutout from sa hello po Jara Jan Akaw. Shoutout J Yeren Merasal, shoutout panggabi. In-charge unsa lubat man lubat wala gyud sila dong wala pa ma'am relax pa. Marisa Quistas Cervantes, shout out sa 248 viewers ana pabilin ng gabi jing nag-inusa man ka diha what sempre nangay kauban man pero dalan dito silingan ba kan ni nay naabot. Who's that guest? Who's that? Busing! Ha, gabi. Nakita ka sa live. Naabot na si Boss Bal. Napo dire. Left and right. Left and right. Ano pa dire? Ha? Ay, napay gatoy. Galaw-gaw. Busing! Gabi. Bus amo manager. Kausakan ba sa tabi, bahala na.
Shutdown. Shutdown ng karaoke. Hello, putihan na ito ng busing ay. Oh. Nakayuglo. Nakayuglo. Hello, hello, hello. Grabe apas ni. Hi, shout out from Amlan Dumaguete kay Ma'am Bibilin Garson. Hello po. Ubat na po. Ikaw lang sapat na. Watching from Boss J daw. Busing. Ini ada kan? Bago lang ay mga. Ubat kastas na guro mga 40 minutes medyo oras. Shout out po kay Sir Ruby June Calviora. Nang kita ragot. Ay, Ben. Mara tagay. Oh, nakata dia. Ay, bus bal. Kaya may putra makita ka ba? Ay, dibdib. Nato bukid. Kasalanan ba? Kasalanan bang mga ang silingan? Saan ito? Itulog ang ginalagi. Abot. Yung wag itulog ka. Masama-sama ng setup. Lyrics. Okay, nakalimot ka. Na, gidi malas man si Bal, naabot, nalubat no ng bluetooth. Sakto ra po na nalubat, abot ba? Ay, gitarista. Gitaris. Wala sa isang gabi at di mapakali ang nakaraan. Minumuni-muni, di lubos maisip bakit nagkagano. Ate, ayong gabi iwan sabi ko, nagkulang ba ako sa gamit ko kailangan. Shout out Ate Neng. Yan, rescue si Bal. Rescue yan, Boss Bal. Kasalanan bang Manguyab taog silingan. Ili mo god? panlagoy yung iwanan? Kami ang igsaw ni Bal. Igsaw na ni. Pa ang totohanan ay siya pa nilinisan. Kasalanan bang Shout out from Binangunan Rizal. Shout out for Lord Elisa Cecilia. Shout out. Bal, pataang kalimutan ka. Uy, kalimutan ka daw, Bal. Ayaw. Ayaw. No. Dili kalimutan. Hello sa inyong dalaw. Dalawa siguro no. Dalawa ni. Oli bobo. May bibot si mama. Ay, may hello di ay. Hello sa from Italy. Bless you all. Hello po Mama Luisa. Hello po kay Manilin. Ang gabi sa mga ma'am Manilin. Kailangan upang di masaktan kung ika'y iiwanan. Kasalanan ang maling ka ng lubusan. Shout out mga angkol. Grabe ni si Rosemary ba? Sino pa Pangkilom lagi yun niya lagi ni Dire Ken Patasin yan Dire, patasin yan di ka na. Patasin yan Ken, patasin yan Ken, please. Please na ba? Sige na good. Sige na ba? Sige na. Wala ka good. Karon naman. Sige na, kitabot may. Okay na, please, salamat. Hindi mo, mala. Shout out Boss J. Di mo sugot. From Kuwait. Shout out Nini Lava. Shout out. Pareha mo gwapo. Mong gwapo. Dong, shout out from Manila. Lamang lang ni siyag. Lamang ko kaya nakaligo ko. Isa kakabo. Shout out ulit. What's up? Risa Andrada, shout out. Mayong gabi dia watching from Saudi Arabia. Gabi po Ma'am Cherry Me. Nabi Araw. Itayo mo na ba ang Christmas tree? Ayaw eh. Ako di ba? Ako dahan ba kayo? Ba? Huwag na lang nga ba ibigin? Ha? Sige, ilang pa ba? Ay! Hello, may gabi. Shoutout kay Balian, guwapo. Aray ko na. Sa una, gyud. Dala bay. Sa Raya. Try. Og hagad. Ing na kid. Musugot kid. Sige na good please. Sige na ba? Karon na bitaw. O kami na ri adto di akin. Maligayang Pasko at maligong bagong taon sa iyo. Maligayang Pasko. Maruling tas. Maruling ni guys.
Basin di ay. Kubantan ninyo, tanan. Tara. Gamit na bago, maya ginaldo ka na ba sa inang at inang mo? Na bang talata? Kulera sa pagkapamilya at sa pagkakataong ito ngayon babati. Handa na ang aming tambor gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at maligong bagong taon sa iyo. Maligayang Pasko at maligong bagong taon sa iyo. Itrangkaso man to, agoroy. Kasi lahi ang itrangkaso, Ken. Agoy. Pwede ba to? Muli lang kita dali. Gapong naman ang trangkasuwa ay. Trangkaso na kayo makalaga. Palaaga god na, Ken. Di ba? Maulian na. Di ba? Maulian na. Pagkanta na po ng bakit kung sino pa. Bakit kung sino pa. Amot lang. Tistingan lang ni Bal Mirasol, Mamiren. Kasayong mananaygon Bal. May nang sayo daw, ma'am. Kay dakog agi. Shout out po Giselle Mi Banlasan. Shout out sa mga ma'am Giselle Mi Banlasan ng gabi. Yari ito daw akong ate. Woo! Damdamin kong ito sa'yo, hindi agad. So, bakit biglang nagbago ka? Ako ba'y nagkulang sa iyo? Kulang. Masaya. Nainalay ko sa'yo. Bakit ngayon ay biglang naglaho? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan? Dahil di alam ang dahilan. Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas naiwan? Alam ang dahilan. Naaalala ko daan. Shout out Barbagosa del Sur. Shout out Dol Ramonito Piamonte. Shout out. Magabi. Ilo po, Lister Rivera. Taga saan yan? Taga ano po? Shout out po, from Batangas City. Shout out Don Napan. Shout out. Mga idol, hello po, may lagusan. Shout out Bistik City. Shout out Lone Alba Manlino. Walang katapos ang live ko. Shout out pare, Rejan Marande. Shout out Kuyang, shout out Stephanie Jordan. Gwapo lagi ng kuya ni Idol Elias. Single oh, na kuya. Pene Idol Elias. Bye, enjoy mo na. Thank you po, Mamutida Melchora. Thank you. Si Jun dong shout out po. Shout out Jerome Namop. Vision na. Madalas maiwan dahil di alam ang Galing mag-gitara ni si Lodge Paul Justin Pasiki sinugbuhan. Oo. sino pa Ako ang Jen ka. Kakayan buwasan. Bausan. Mana. Diyan nih. Gabi. Di man-memorize garo. Bravo Kolong Dalabal JJ. La popular Lisa Cecilia. Shout out Juan Villamor Larroga. Hello po. Maing gabi. Lingaw lang. Dami lingaw. Shout out QJ from Panabus. Shout out Charm. Hilig sa'yon ang igalitan ka. Ang tulad karon ako nagpaakot pa na maibalik ba ang kagahapon tabisan pa ikalimutan mo na. Shout out Jen Ambane. Manahin ka na. Shout out Rambuton si shout out Orag John. Ay po, ilan po ang Bibi Balayo Baldiras. Ano po. Single na siya sir.
bago ang isip mo. Tanggapin, di mo na kailangan. Sana naman tinabanan mo. Ang nangyari sa tayo hanggang sa mga anak ng pag-asa. Mga mata mo'y masalayan ko. Regards ko ay Kuya Bal. Rebound lang, Ma'am Stephanie Yodana. Galing-galing naman kumanta ng mga binatang yan. Ingat ka, God bless. Always thank you, Jay. Hello po, Ma'am Jubina, na. Dili mo ko naman. Sa balo lang po, magkanta-kanta. Kapag po mag-gitar, si Bal. Sakta lang, God, Ma'am. Thank you po, Ma'am. Napansin na dyan. Daghang salamat. Hello po, Ma'am Janet. Bottle di Laura. May nakampo. Sino ba kantayin mo po yung lintik na pag-ibig? Salamat po. Irin Mirasol. Regards kay Kuya Bal. Stephanie Jordan. Agoy. Ay, Bounty. Hindi mo na ako kailangan. Sana naman labanan mo. Anong nangyari sa dami sa akin? Ng pag-asa. Wala ka rin nagdina sa inyong lugar, Dong Jay. Luyan po pa, mula ka taon po kang dinilin sala. Shout out from Das Marinas, Cavite. Shout out, Ma'am of 2 Beverly Aguti. Bapo kay ka, Agoroy. Pareho man di kayo pud ni okay ba? Oh, kana siya, Ma'am. Kanang naka-white. Sila naka-exhaust man na sila. Bravo. Thank you so much sa 100 stars. Papilatan 5. Oh, wow. Thank you so much. Thank you. Maraming salamat. Pa-shout out from Miag-Aw, Iloilo. Shout out from Miag-Aw, Iloilo. Maricel Babis or Bubis? Babis siguro ni. Idol, shout out from Lagindingan, Misamis Oriental, Ginelens. Shout out Ginelens Sibilina Lingatong. Shout out. Because po, do I have to cry for you, Kuyang? Kanan si Asin. Ampi mo na Idol Bal. Yes po, Ma'am. So balik, thank you po kamupod. Ug kamong tanan, amping tapermi po. Salamat sa pagpapansin, Jays. Hello po, Christina Pedrigusa Tangirido. Welcome po, Ma'am. Thank you po. Thank you sa pag tanaw watching. Shout out po dong from La City. Shout out Jenny Bob Amorin. Good evening Kuyang. Meron Jay Butal. Hello po. Good evening. Salamat po Jay. Hello po. Yerin Merasol. Welcome. Hi Jay and Bal watching from Londo. Hello Marcos. Shout out po Sir Jay from Ilu. Good. Bless God. Hello po Ian Sanchez. Shout out po. Kiran Chop na po. Mabait din mga GF ni Idol Bal tulad ng Abi at Kinken. Yes, Ma'am Oy. Mabait, Oy. Sa bawat sandali. Kahit saan man ang punta, pag-ibig ko sa'yo lamang. Wala nang hahanapin pa kundi ikaw sinta.